Traditsiooniline piparkoogimaania näitus on taas avatud. Sel aastal on teemaks muusika ja endale tuttavaid noote leiab siit igaüks. Tallinnas Pärnu maantel asuvas disaini- ja arhitektuurigaleriis saab näha väga erinevaid piparkoogikujusid. Kokku kulus nende valmistamiseks 200 kilo piparkoogitainast. Esimest korda peale 15 aastat pidi piparkoogimaania näitus üldse ära jääma, kuna oktoobri alguses, kui me tavaliselt alustame, oli olukord nagu väga tume. Aga 2 nädalat ja 2 päeva tagasi me vaatasime mehega üksteisele otsa, me oleme peakorraldajad, ja vaatasime kalendrisse, et meil on 2 nädalat aega, me ju veel jõuame. Ja täielik ime, et terve see näitus on korraldatud 2 nädalaga. Et tegemist on ikkagi tõelise piparkoogimaaniaga. Sel aastal kohtab näitusel mitmeid tuntud muusikuid, kuid ka muusikainstrumente ning muud heliloominguga seotud. Igal aastal on meil umbes 100 siis professionaalset kunstniku, arhitekti, disainerit, kes on muidu väga tegusad omal alal, aga siis nad korraks panevad kõik kõrvale ja võtavad taigna ja loovad sellest imelisi teoseid. Piparkoogimaine 2021 näitus on avatud 7. jaanuarini.